Desperté aquí, en medio de la nada, en medio del pasado. Me cuesta sentir tu presencia a mi alrededor, como si las palmadas en el hombro ya no estuviesen conmigo. Como si las hojas que caían sobre nuestros hombros fueran parte de un pasado muy lejano, pero al mismo tiempo reciente. Y es que todo se siente tan familiar, tan cerca, pero no lo reconozco. Solo veo hojas sobre mí. El recuerdo es siempre traicionero, y si no traiciona, vuela, me decías. Y qué sabio que eras. Quisiera encontrar de nuevo esas palabras. Chico, ¿qué haces allí tan solo? ¿Abuelo? Tanto tiempo. Ven, acompáñame. Vamos a dar un paseo. ¿A dónde vamos? ¿Dónde crees que estamos? ¿No lo recuerdas? De pequeño me traías acá, ¿cierto? Acá donde teníamos picnic los domingos. Qué buena memoria, ¿eh? Y qué imaginación. ¿La empleaste bien? ¿Estudios? Bueno, inicié hace tiempo licenciatura en letras. Poeta. Eso es lo que querías, ¿no? ¿Y aquella chica con la que estabas? Marta. ¿Sí? La que decías que se parecía a la abuela. Sí. Nada, ya no estamos juntos. Bueno, en ese caso, enhorabuena. De camarero, de repartidor, de mecanógrafo, de todo eso trabajé cuando tenía tu edad. ¿Y todo esto fue antes de la abuela o antes de que naciera mamá? Sí, no, yo antes trabajaba en la confitería de tu bisabuelo. Luego acabé comprándosela, pero eso ya es otra historia. Ahí trabajé con tu abuela. La abuela. La abuela sigue haciendo los mejores postres. El arroz con leche, la crema catalana. Oh, oh. La mejor del pueblo. Sí, sí. Y la natilla. Qué locura, la natilla, la preferida de tu madre. Sí, sí. Me hiciste acordar. ¿Te acordás cuando la abuela se confundió el azúcar con la sal en la tarta de melocotones, la de Navidad? ¿Cómo no me voy a acordar? Si nos la tuvimos que devorar. No nos creyó ninguno. Ya sabes, y si no. Sí. Como en los domingos. Sí. ¿Todavía te gustan? Bueno, no más que a vos, te lo aseguro. Estás en lo correcto. Dios. Qué bueno que están. ¿Hace cuánto no estábamos así? La verdad es que te extraño mucho, abuelo. Extraño mucho estar así contigo. Tranquilo, chico. Es que me hace mucha falta. Tú sabes que siempre he estado a tu lado. No es lo mismo.
Tú sabes que siempre has sido muy fuerte y no puedes dejar de serlo ahora. Quiero que estés bien. ¿Cómo no voy a estarlo? Si estos momentos que he pasado contigo han sido muy bonitos. Bueno, tengo que marcharme. Pero siempre estaré contigo. ¿No te puedes quedar un rato más? Chico, me tengo que ir. Quiero volver. Yo también.